Itu potongkan ini, ya kan? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Buka ini. Telah berpulang ke rahmatullah. Jadi posisi operator, kepala di sini, Nah, kaki kejepit, di mana posisi kooperator tuh? kepalanya di sini, ini nih. Pokoknya terlipat lah kepala sama pinggang kaki jadi satu bulat. Jadi operator ini sekarang di mana dia? Kita tanam kan Pak? Tadi langsung kita tanam. Iya.